Үөрэниҥ дьоллоох буоларга, үөрэнин мичилийэ уһуктарга, үөрэниҥ оҕолуу ыраастык, олоҕу итиэннэ дьону таптыырга. Үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, от ыйын 10 ахсыс күнэ халандаарга бүгүн оптуорунньук, нэдиэлэ күнэ. Мин эһиэхэ баҕарабын оһуобай оптуорунньугу уонна бүгүн бу Арассыыйаҕа уокка куттал суох буолуутун кэтиир органнар төрүттэммит күннэрэ буолар. Манан сиэттэрэн биһиги эҕэрдэ бастыгынан ыыбыт. Киин куораппытыгар чаҕылхай күннээх саҥа күн үүннэ. Маныаха дьэ бу күннэргэ сөрүүн күннэр үгүс дьону хайаабыттара булуй. Самый сөпсөрүтүйэн, хүрэҕи быары этэргэ уонна куйаас сайыммыт өссө кэлэр дуо, өссө куйаас күннэр туруохтара дуо диэн ыйытар дьоҥҥо эһиэханан халлаан тургун билигин салгыы билиһиннэрэбит бу үүммүт күҥҥэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13, күнүһүн 26 градус итии, илин эҥэр 11, күнүһүн 28, соҕуруу улуустарга 19, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 30 градус куйаас, Бүлүү бөлөх улуустарга 14, күнүһүн 19, Өлүөнэ алын тардыытынан 14, күнүһүн 16, арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 17, күнүһүн 26, Халаман диир улуустарга 13, күнүһүн 25, онтон Дьааҥыга сарсыарда 14, күнүһүн 18 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 12, күнүһүн 17 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 16 градус сылаас, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куораппытыгар 23 уонна 28 градус итии буолара сабаҕаланар. Сиэл намылхай аартык уруу ювелирнай компания. Күн-дьыл туруга ити курдук күндү доҕоттор, уонутун бу үүммүт күҥҥэ чугас дьоммутугар үтүө тыллары аныаххайыҥ диэн мин эһиэхэ көрөөччүлэрбэр ыҥырабын. WhatsApp нүөмэрбит биһиэнэ үлэлиир, биһигини кытта тэҥҥэ эһиги тэттик сонуннаргытын уонна илдьиттэргитин ыытыаххытын сөп. Эпиирим устата ааҕан тиэрдиэҕим. Билигин салгыы Саха сирэ информационнай биэриини көрүөххэ уонна истиэххэ. Саха көрдөрөһүннэрэ компания каналын үлэтин сонуннар салгыылар. Студия Алексей Семенов үлэлиибин үтө сарданна. Саха сиригэр спорт үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Горохов спортивнай футболкалар выставкаларын тэрийдэ. Манна урукку марафоннар, спартакиадалар, оонньуулар формаларын 200 экспоната дьон дьүүлүгэр турда. Коллекционер 1970 сылтан ыла сүүрүүгэ кыттыбыт формаларын мунньар. Выставка Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылыгар ананна. Мин түрдөн ыстата футболканы олох выставкалыы иликпин. Бу 100 сылынан эрэ анаан оҕолорбун, кыргыттарбын көнөһүннэрэн тураллар. Так буллаана бу 100 сылынан хэвэстэн турбутум хэптээхтияныбын. Маны республика оҕолор дьоннор нэһилиэк дьоно көрөннөр оттон осы хыла туга туох була кейини үйэтити харыстааһын, бэйэни харыстааһын, чөл хатардыһы. Республика баһылыга Айсен Николаев ойуур баһаардарын утары үлэлиир суһал хамыыһыйа мунньаҕын ыытта. Көрсүһүүгэ Ил Дархан Саха сирин хотугулуу илин өттүгэр уонна Үөһээ Халыма оройуонугар тахсыбыт баһаардары саба тутууга күүһү улаатыннарарга сорудахтаата. Санаттахха, ааспыт күннэргэ Алдан уонна Уус Майа улууһугар Магадаантан кэлбит эбии көмөнү ыыппыттара. Билиҥҥитэ республикаҕа 494 аҥаар тыһыынча га иэннээх 121 ойуур баһаара бэлиэтэнэр. Итиэннэ биир ландшафтнай баһаар умайар. Элбэх көрдүгэн соҕуруулуу илиҥҥи оройуоннарга күөдьүйбүт. Суукка иһигэр региоҥҥа 13 ойуур баһаарын буллулар. Улан Удэ куоратыттан биһиэми эбии дьон кэлэллэрин кэтэһэбит. Онуттан арыы хартыына тупсуох курдук, баһаардар уҕарыйан иһэрэллэр, ардахтар ааспыттарыгар. Оттон биир ол үрдүнэн бу Орто Халыма, Үөһээ Халыма оройуоннарыгар сөҥүү түһэрэ кэтэһиллибэт, ол иһин биһиэми инна Сизергишетинен улахан болҕомтону ууруҥ диэн сорудах биэрбитэ. Онуттан биһиги ити Уус Маайа, Алдан оройуоннарыгар баһаарынай күүстэрбит босхолоннохторуна ити оройуоннарга ыытарга былаанар тураран эрэбит. Россия үрдүнэн этнограф күнэ буолан ааста. Саха сиригэр олорор норуоттар олохторун, дьаһахтарын туһунан Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлигэр турбут быыстапкаҕа билсиэххэ сөп. Хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын холбоһуктаах судаарыстыбаннай түмэлэ «Костюмы, традиции, куклы» диэн этническэй быыстапканы маастар Хаарчаана Бапаҕайы кытта толкуйдаан, сыл кэриҥэ үлэлэһэн, киэҥ көрүүгэ таһаарбыта. Манна биһиги республикабытыгар олорор сэттэ норуот, сахалар, нууччалар, эбээннэр, эбэҥкилэр, долганнар, дьүкээгирдэр, чукчалар төрүт таҥастарын нөҥүө кинилэр культураларын үгэстэрин кытта билсиэххэ сөп. Хас биирдии куукула ойуулаах-дьарҕалаах таҥаһа, симэҕэ, материала барыта музей архыыбыгар олоҕуран оҥоһуллубут. Хотугу норуоттар уратыларын көрдөрөр быыстапка балаҕан ыйыгар диэри үлэлиэҕэ. Идеята буоллаҕына археология этнография отделын үлэһитэ Алексеева Елизавета Алексеевна кини идеята этэ Хаарчаана Баппаҕайы булан кинини кытта кэпсэтэн бу биһиги маннык музейдар бу маннык заказ оҥороорунабыт эйиэхэ бу хэттэ норуоту Саха сирингэр олорор норуоту оҥорорго кинилэр таҥастарын хирэйдэрин дьүһүннэрин барытын оҥороргор диэн Ону көрдөспүтэ, инньэ гынан бу кинини кытта Хаарчаана Баппаҕайы кытта бу биир сылы быһа үлэлээммит, бу билигин выставка буолан турар. Участка сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Соннар курдуктар күндү көрөөччүлэрбит, онтон эһиги лабыкталаах килиэби ким боруобалыы сылдьыбытай күндү көрөөччүлэрбит биллэн турар билигин уһун айаҥҥа буоллун күүстээх үлэҕэ от үлэтигэр балыктыы тахсарга уонна айылҕаҕа сынньанарга походуларын сөбүлүүр дьоҥҥо уксанан туристар билэллэр элбэх киһи сырата сылбата барар манныкка маныаха дьэ биһиги доруобуйабыт сөпкө аһаан элбэх битэмиини минералы ылыныахтаах туһалаах эттиктэри уонна саамай сүрүнэ киһи үчүгэйдик утуйуохтаах. Маныаха бу Дьокуускайдааҕы килиэп комбината саамай иҥэмтиэлээх уонна дьон биһирэбилин ылар. Өссө ханна эрэ барар буоллаххытына бэйэҕитин кытта илдьэ барар кыахтаах бу лабыкталаах килиэби оҥорон таһаарда. 300 граммнаах туох баар битэмиинэ барыта бар, 7 күн хараллар, уоннатан түүнүгүрбэккэ хэттэ күн эһигини кытта бииргэ сылдьан сөп. Кини буллаҕына бу сүрдээх күүстээх антибиотиктаах уонна киһи иммунитетын көтөҕөр. Итиэннэ биһиги күн доҕоттор чөл чэгиэн буоларбытыгар бу килиэп төһүү күүс буолар. Онон Дьокуускайдааҕы килиэп комбинатын фирменный маҕаһыыннарыттан эһиги атылыаххытын сөп, уонна Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыттан улуустарга эмиэ баар эһиги булан көрүөххүтүн сөп. Дьокуускайдааҕы килиэп комбината эһиги доруобуйаҕытыгар кыһаллар. Онтон сулустарбыт туох диэн кыһаллалларый бүгүҥҥү күҥҥэ кинилэр сүбэлэрин истиэххэ. Хой, эн олоҕуҥ тутула биир тэҥ баран иһэригэр үөрэнэн хаалан, тугу даҕаны уларыта тутуоххун баҕарбаккын. Ол эрээри кыра эмэ уларыйыы киллэриэххин баҕарар буоллаххына, бу күнү аһардыбакка турунарыҥ ордук. Оҕус, бүгүн үгүһү элбэҕи кыайар күүстээххин. Бүгүҥҥү күнү аһардыбакка кыаххын таба туһанары быһаарыах тустааххын. Атын кэмҥэ туһата суох буолуон сөп. Игирэлэр, Тулалыыр эйгэҕин алтыһар дьоҥҥун ыыргын кэҥэтэр сорук туруорунарыҥ уолдьаспыт. Санааҕар барыта кыараҕас курдук, олоххор уларыйыы киллэрэргэ тоҕоостоох кэм. Арак, наадалаах кэмҥэ наадалаах киһиэхэ тустаах хайҕабыл хаһан баҕарар санаатын көтөҕөр, үтүөтүк дьайар. Кытаатан дьоҥҥо болҕомтолоохтук сыһыаннаһан хайгыы сырыт, ол бэйэҕэр эмиэ үтүөнэн эргиллиэҕэ. Хахай, бүгүн туох эрэ үчүгэйтэн акаастанар күнүҥ, онтон тэйэриҥ эйигин курус санааҕа тиэрдиэҕэ. Ол эрээри туох барыта үчүгэйгэ диэни өйдөө. Хомойоргун хараастаргын тулалыыр дьоҥҥо көрдөрбөт буола сатаа. Кыыс, бүгүн кыайарга-хоторго туох даҕаны мэһэйдээбэт. Ол эрээри эн бэйэҥ суолуҥ устун баран иһэҕин дуо? Үчүгэйдик толкуйдан. Ыйааһын, Инникини былаанныырга сөптөөх күн үүннэ. Ис санааҕар эрэн, сымыйаны-сыыһаны этиэ суоҕа. Күн иккис аҥаарын холкутук атаар, санааҕын сааһылаан, сөбүлүүргүнэн дьарыгыр. Киэһэни доҕотторгун кытта бииргэ атааран дуоһуйуоҥ. Скорпион, холку майгыгын ыһыктыбатаххына элбэҕи ситиһиэххин сөп. Эрэнэр дьонуҥ сүбэлэрин-амаларын ылын, сөптөөх хайысхаҕа ыйан-кэрдэн биэриэхтэрэ. Саамай чугас киһигин кытта атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэттэххинэ, дууһалыын чэпчиэҥ. Охчут, күн маҥнайгы аҥаарыгар дьону кытта уопсай тыл булар уустук соҕус буолуоҕа. Онон суолталаах кэпсэтиини бу кэмҥэ былааннаабатыҥ ордук. Киксэриигэ уган биэрэ сатааччылар көстүөхтэрэ, кинилэртэн тэйиччи сырыт. Урукку доҕотторгун кытта алтыһыыны сөргүтэргэ тоҕоостоох кэм. Чубуку, инникитин кэмсиммэт курдук быстах санааҕа баһыйтаран боччумнаах быһаарыныы ылымматыҥ ордук. Эн толкуйгун санааҕын өйүүр дьон көстүөҕэ. Сынньанарга быыс көһүннэҕинэ түгэни мүччү тутума. Күрүлгэн, кыраҕа болҕомтоҕун уурума, саҥа дьыалаҕа ылсарга тулуурдаах буол. Үп-харчы өттүгэр хардыыларгын ситиһии арыаллыаҕа. Сыаналаах кумааҕыны кытта үлэлииргэ сөптөөх кэм. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Балыктар, дьону өһүргэппэт туһуттан тылгын-өскүн көрүнэ сырыт. Бүгүн саҥа үлэҕэ ылыстаххына ситиһии өр күүттэриэ суоҕа. Тус сыһыаҥҥа көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ыл. Сибиэһэй салгыҥҥа тапталааххын кытта дьаарбайан дуоһуйуоҥ. Ити курдук сулсарбыт сүбэлэрэ күндү доҕоттор. Онтон номнуо билигин дьэ от сезона, ол кэнтэ отчуттар билигин күүскэ үлэлэр үлэлэр унаһаамай дьон тугу кэтэһэрий? Биллэн турар дьон сааскы куһу онон хааскы куспут чугаһаата маныаха дьэ окуоҥҥа олорыйыылар киирэллэр бу сааны харайыыга буоллун онтон даҕаны атыҥҥа бу үтүө сарда бүгүн биһиги Ол темаҕа сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ манна кэлэн кэпсиэхтэрэ туох уларыйыылар баалларый? Ол онну көрөөччүлэрбит эһиги болҕойон хайаан даҕаны истиэххитин наада буолар. Итиэннэ абитуриеннар орто үөрэххэ эһиги эмиэ ханна туох үөрэҕэ бар итиэннэ ханна барарбыт ордугуй диэн ыйытар буоллаххытына, бүгүн эмиэ биһиги ол темаҕа эһиэхэ наан хайаан даҕаны сырдатыахпыт. Биһиэхэ манна үөрэх министерствотыттан уонна бу идээҕэ урутаан бэлэмниир киин директора эмиэ кэлэн сиһилии сүрдээх үчүгэйдик саас-сааһынан эһиэхэ кэпсиэхтэрэ. Сөбөтө биһиэхэ WhatsApp үлэлиир эһиги эмиэ соноргытын, ыытыаххытын сөп, бэйэҕит илдьиттэргитин бүгүн мин хайдара ааҕарга маны хайдара быыс-арыт булуом дуу диэн мин хайдара эрэнэбин. Ураты биһиэхэ суруйбуттар НВК сыһыарытыгар хайдах киирэбиний, нүөмэрин ыытыаххыт дуо диэн. Онно нүөмэр наадата суох, Play Market-тан биитэр App Store-тан хачайдыгын күндү көрөөччүбүт. Биитэр билигин телефоҥҥун олун экраҥҥа көстөр QR кодтарынан сигэн, онно тута киириэҕиҥ, уонна хачайдыгын түөрт ханаалы тэҥинэн көрөр кыахтааххын НВК, Якутия Хүрбэ түөрт, Мамонт уонна Тэтим Саха араадьыйата. Өссө икки сериалы эһиги буор басқа көрүөххүтүн сөп. Бу бүтэһик тахсыбыт олох оҥочото уонна Дьол тааһа сериаллар онно эмиэ бааллар. Сериал эрэ буолбакка, онно сонуннары ааҕыаххытын сөп, өссө ырыаны эмиэ истэр кыахтааххыт күндү көрөөччүлэрбит онон саҥа сыһырыыбытын туһаныҥ, доҕотторгутугар кэпсээҥ, саха телевизорын кытта ханна да тиийдэргит, мэлдьи бииргэ буолан выпускаҕытыгар эмиэ биһиги эһиги аттыгытыгар сиэпкитигэр баар буолуохпут. Оо, күндү көрөөччүлэрбит ыраатымаҥ, бииргэ буолун. Өстүк өлүтүө сарынан күндү көрөөччүм, сөптөөх ханаалга холбонон олороҕун, эйиэхэ бүгүн ситиһиилээх күн эрэн бу күҥҥэ. Саҥа күнүнэн кусчуттар бэлиэр сааскы кус көҥүлүн күүтэн бардылар дуо күһүнү көтүтэн мин бырастыгынан күһүҥҥү куска дьэ бары күүтэбит, онтон уларыйыылар тустарынан бүгүн биһиги кэпсиэхпит. Онтон ааҕар оҕо элбэх билиилээх, дириҥ, киэҥ толкуйдаах буоларын бары билэбит. Оҕо бу ньылын кэмигэр, бу сайыҥҥы уһун кэмҥэ кинигэ ааҕара хайаан даҕаны наада, онно саамай табыгастаах кэм диэн этиэххэ наада буолар. Хайа баҕарар оҕо бэйэтин сааһыгар интэриэһигэр эппиэт Тиир кинигэни, литератураны библиотекаттан булан ааҕыан сөп. Оҕо сайыҥҥы кэмҥэ ааҕарга төрөппүттэр да, библиотека да үлэһиттэрэ хааччыйарга кыһаллаллар. Национальнай библиотека сайын устата оҕолорго анаан ханнык тэрээһиннэри, итиэннэ күрэхтэри ыытарын туһунан салгыы истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданнан Национальнай библиотека оҕо сайдар ааҕар киинэ сайын устата оҕолорго анаан үс күрэх бэлэмнээн олорор. Ол курдук төрөппүттэр, оҕолор болҕойон истиҥ. Биһиги сайыны оҕолор да буолбатар улахан дьоннор эмиэ олуһун кэтэһэбит. Национальнай библиотека оҕо сайдар уонна ааҕар киинэ оҕолорго анаан үс сайыҥҥы күрэҕи биллэрэн турар. Ол курдук төрөппүттэр, оҕолор болҕойон истиҥ. Лето с книгой диэн сайыҥҥы ааҕыыга чупчуламмыт биһиги күрэхпитин биллэрэн турабыт. Ол күрэх бэс ыйын бастакы күнүттэн күһүн атырдьах ыйын бүтүүтүгэр дылы буолуоҕа. Лето с книгой диэн биһиги күрэхпитигэр хас биирдии ааҕааччы маннык билиэти тутуоҕа уонна бу ыйыллыбыт хадаанньалартан толорон кини күрэххэ кыттар. Ол курдук ким элбэхтэ библиотекаҕа кэлбит, элбэҕи кинигэни аахпыт, ким библиотекаҕа элбэхтик сылдьыбыт уонна хадаанньалары барытын толорбут, ол бастыаҕа. Биһиги билэрбитин курдук Саха сиригэр үлэ сыла биллэриллэн турар. Уонна биһиги икки күрэхпит онно сыһыаннаах буолуоҕа. Эн бэһис ахсыс класс үөрэнээччитэҕин, элбэҕи айаҕын, тутуоххун баҕараҕын, эн өйтөн суруйаҥҥын, үлэ туһунан, үлэ дьонун, үлэ геройдарын туһунан суруйаҥҥын, өйтөн суруйууга кыттыаххын сөп. Онтон биһиги доруобуйатынан хааччахтаах оҕолорго эмиэ «Все работы хороши» диэн күрэхпитигэр кыттыаххытын сөп. Бу үс ааттаныллыбыт күрэхпит туһунан биһиги сайтыттан булан ааҕыаххытын, кини балаһыанньатын кытта билсиэххитин сөп. Үлэлэргитин уонна күрэхтэрбитигэр көхтөөхтүк кыттыаххыт диэн эрэнэ күүтэбит. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук, онон оҕолорбут сайдалларын туһугар бары күүскэ кыһаллыахтаахпыт. Төлөпүөнтэн эмиэ аралдьытан эһиги эмиэ бу кинигэни холобура ойуутунан оҕо хайдараманы интэриэстиргэ туспа ньыманы эмиэ тобулун ол хатаныыга күндү көрөөччүлэрбит. Ото Дьикти сайын диэн бэрт айтарыылаах ааттаах бырайыак Хатас нэһилиэгэр үлэлээтэ. Ол курдук олохтоох култуура киинэ 10 күн устата дьиэҕэ олорор дьону түмэн сахалыы иискэ үөрэттилэр. Бу күннэр устата олохтоохтор билиилэрин-көрүүлэрин хаҥаттылар, кистэлэҥ ньымалары тобуллулар. Онно көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктары айан таһаардылар сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн билиҥҥи туругунан 60 түмсүү үлэлиир. Сыл ахсын түмсүү ахсаана элбээн иһэр. Киин үлэһиттэрэ нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр араас хабааннаах кэрэхсэбиллээх тэрээһиннэри, сонун бырайыактарын сыраларын ууран туран тэрийэллэр. Хас биирдии киһи бэйэтигэр саҥаны арыйарыгар, дьоҕурун сайыннарарыгар кыһаллаллар. Бу күннэргэ улаханнык үлүһүйэн туран иистэмэтэх далбар хотуттарга анаан айар дьоҕурдарын сайыннарар Дьикти сайын диэн 10 хонуктаах бырайыак тэриллэн силигин ситэ оҕуста. Үөрэнээччилэрбит, эппитим курдук, эйэҕэс эбээлэр, хос-хос эбээлэр буолбут дьоннор бааллар. Уоннаттан бу кинилэр билигин бары бочуоттаах ынньалаҥҥа олорор дьоннор. Бу үлэ биир саамай дакаастаабыт уоннаттан туга туох өссө төгүл биһиги ол онно итэҕэйдибит. Саха киһитэ саха сатаабатаҕа суох уонна саха дьахтара ийэтэ ийэ эбээ киһи бу иискэ куруутун чугас эбит сөп. Бу Бу туох манна бу түмсүүгэ сылдьыбыт, бу курска сылдьыбыт далбардар эппитим курдук хаһан даҕаны бэйэлэрэ истэмэтэх дьоннор. Өҥ дьүһүн дьүөрэлэһиитэ таҥаһы тигии харайыы бэйэтэ туспа кистэлэҥнэрдээх эбит. Манна алта эбэ, хос эбэ, иис, уус бары көрүҥэр кистэлэҥ ньымалары билэн хас биирдии күннэрин оһуорунан киэргэтэргэ бэлэм буоллулар. Хатас олохтооҕо Евдокия Андреевна Павлова баайар да иистэнэр да эбит. Дьикти сайыҥҥа кэлэн айар дьоҕурун өссө сайыннарда, иис атын да кистэлэҥнэрин биллэ. Дьикти сайын диэн лааҕыр аһыллар диэбиттэригэр наһаа эмискэччи били хайдах эрэ ойон туран кэлбитим. Дьиҥинэн уруккаттан бу маннык иискэ үөрэниэхпин баҕарар буоларым буолар этим буолан баран наар солото суох сылдьан уонна куоракка буоларын иҥин истэр этим буолан баран ырааҕырҕата сылдьыбат этим. Онно бу бэйэбитигэр Тускул культура киинигэр аһыллар диэбиттэрэ наһаа үөрэммин ол күн прямо ойон тэбэн кэлбитим. Кэлэн баран бастаан, конечно, ынырыктык паникалаабытым. Туох диэн, уу бу хаһан да тикпэтэхпитин хаһан биһи маннык хатыахпытый дии санаан. Онтон бу аҕыйах хонук иһигэр иһин бэттэх кэлэн бэрээдэктэнэн, бу иккилэни почти түмүктээтим, бу маны манна гыннахпына иһитиэхтээх, бу хаппар суумкабытын туохтаан бу эмиэ олох чугаһаан турар. Бу күннэргэ үөрэнээччилэри идэтийбит иистэҥнэҥнэр үөрэттилэр, ол Хатас нэһилиэгин дэгиттэр талааннаах маастардара Анна Пестерова, Анастасия Алексеева, Наталья Чабыева. Кинилэр бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин, сатабылларын үөрэнээччилэргэр иҥэрдилэр, оттон бырайыак кыттыылаахтара дьарык түмүгүнэн киэргэллэри, харысхаллары уонна суумкалары оҥордулар. Эбээлэр бары пенсионер түөчэлэр кэлэннэ хата үчүгэй бу харысхал диэн тиктэрэ сылдьабыт кыбытыгынан. Бу Маруса Мария Афанасьевна наһаа үчүгдик сииктээх бу үс үс күрүөлээх харысхал тиктэрэ сылдьабыт уонна матыатын ситэ бүтэрэ илик билигин сот бу билигин даҕаны икки хонуктаахпыт онно бүтэриэ диэммит эрэнэбит. Саха дьахтара иискэ дьоҕура көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн кэрэ бэлэх буолан сылдьарын уһугуннаран, күөдьүтэн биэрдэххэ көрүөхтэн кэрэ сылаас, сырдык сыдьаайдаах, истиҥ иһирэх тыыннаах оҥоһуктар тахсалларын Дьикти сайын диэн бырайыак чахчы бигэргэттэ. Илья Жараев, Евгений Степанов, Кристина Герасимова, Наталья Руфова, Николай Федоров «Саҥа күн». Саха сиригэр билигин оттон сайын саамай сатыылаан турар кэмэ маныаха дьэ эмтээх оттор эмиэ силигин ситэн билигин аа-дьуо хомуллаллар. Бу туһунан бүгүн биһиги кэпсэбитэбит. Эмтээх оттор тустарынан биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Дьокуускайдааҕы ветеринарнай лечебница сэбиэдиссэйин эбээһинэһин толорооччу Галина Колесова. Галина Гаврильевна түһэ Түһэ сырдынан. Ханнык эмтээх оттору эн сүбэлигиний Саха сирин олохтоохторугар? Сахабыт сирин олохтоохторугар били чэ маннык диэн этиэххэ. Былыр-былыргыттан эмтээх оту туттуу баар этэ. Оннооҕор бу Васлав Леопольдович Серошевскай сүрүйэн хаалларбыт кинигэтигэр саахалар ыалдьыбыт сүөһүлэрин эмтээх отунан эмтииллэр. Чуолаан маннык отунан диэн суруйбатахтар. Но эмтииллэр этэ диэбит. Онтон ученые записки Якутского государственного университета Саха государственный университетын үлэлэригэр 1962 сыллаахха Огнев суруйбут ыстатыйатыгар ветеринарная служба Якутии 1853 по 1919 года года маннык суруйбут. Сахалар ырыганнаабыт сүөһүлэригэр кыһыл хаптаҕас, хара хаптаҕас отун, отонун оргутаннар иһэрдэллэр эбит. Сөп, ол ата билиҥҥи бириэмэнэн витаминизация болар баллаҕа дии. Онтон ырыганнаабыт, сыптарыйбыт сүөһүгэ хойуу чэйи туустаан баран иһэрдэллэр эбит. Сөп, билиҥҥи бириэмэ холобура биһиги систиэмэгин туруора этибит тустааҕынан натрий хлоридынан сөп. Уонна буоллаҕына холобура быттыйбыт сүөһүнү багульник отун оргутан иккитэ үстэ хотоллор эбит. Багульник диэн сугун абаҕата. Онтон биһи билигин төһө туттабытый? Биһи билигин эмиэ туттабыт. Холобура мин ветеринарнай лечебницаҕа үлэлиибин, биһиэхэ сүрүннээн ыттар куоскалар сылдьаллар. Ону особенно вот кырдьаҕас ыкка, кырдьаҕас куоскаҕа, кырдьаҕас киһи курдук сыһыаннаһаҕын сөп. Уонна чэпчэкитик дайдын диэҥин синтетическэй препарат курдук буолбатах диэн. Холобура, иһи ыдьып була кара дуба, желудочно-кишечный сбор, тымныйан бронхиттаабыт ыйын буоллаҕына грудной сбор номер 4 итинник курдук эмтэри курутун аныыбыт. Атын оччоҕуна эн бэйэн ханнык оту ордук сүбэлигиний? Мин бэйэм эдэр дэрдэхпинэ хомуйар эбиппин сөп. Мин бэйэм куруутун шиповник хомуйабын. Кыра биэдэринэн диэбит курдук күһүн аайы хомуйабын, шиповник күһүн сиппитин кэннэ хомуйуохха наада. Уонна витаминный чай диэни бэлэмнэнэбин. Дьордьума сэбирдэҕэ үчүгэй баай. Ону былырыын буоллаҕына специально кыра сэбирдэхтэри ыламмын хатарбытым. Кыра сэбирдэхтэри бэйэтин маннык чэйгэ уган кэбиһэҕин, өччөөнө сэбирдэх сэбирдэҕинэн сылдьар. Уонна каркады эбэбин, каркады эбэн өҥ биэрэбин. Онон но иһэ дьаан диир. Ону бана курутун иһэ дьыбаккын витаминный чай диэн сөбүгэр көрөҥҥүн иһэ дьах. Хатыр били доруобуйа мөлтөөрүгүнэ витамин наада диэтэххинэ ылан Оннук. Туһалаах буолар. Онно мүөт эбиэххин сөп, онно саахар эбиэххин сөп, онно атын оттор эбиэххин сөп. Дьэдьэн сэбирдэҕин, кыһыл хаптаҕас сэбирдэҕин, ону састаабын буоллаҕына үс эбэтэр биэс оҥоробун. Эбэтэр сэттэ, икки, түөрт, алта буолбатах. Оны оннук сүбэлиибин дьоҥҥо. Аны туран билигин оттору мээнэ холбура суол кытыыттан им буолбакка, алаастан, ыраас сиртэн хомуйаллар Аха, ону уопсайынан бу эмтээх оту хомуйар киһи хомуйар. Уонна ити уопсай быраабылалар суол кытыытыгар хомуйбаккын, нэһилиэнньэ аттыгар эмиэ хомуйбаккын, ыраас сири булаҥҥын ону хомуйаҕын. Уонна хатараргар буоллаҕына төһө кылларынан түргэнник хатарыаххын наада. Холобура мин шиповнигы духовкаҕа хатарааччым. Духовканы аһан бараҥҥын, онно мөлтөх уокка холбооҥҥун онно хатарабын. Уонна түргэнник хаттын диэҥин кырыйыаххын сөп. Кырыйан бараҥҥын күн көрбөт сиригэр, сөрүүн сиргэ хатараҕын. Дөлүһүөнү хаһан хомуйабытый? Дөлүһүөнү боллаана олох сиппитин кэннэ балаан ыйын оттотуттаан иин хомуйуохха. Сөп. Онтон билигин булаана саамай үгэннээн турар тугу ханнык отуй? Холобура болана корень иин хомуйар дьоннор бааллар сеп. Ол боллаҕына от үүнэн бүппүтүн кэннэ. Мен холобура бэйэм корень диэни хаһан да хомуйааччым бу. Сибэккини иин саамай ситэн турар бириэмэтигэр почкалары хомуйар дьоннор баалар, олор баһаас хомуллуохтаах. Оны хомуйан баран, ону бумажный пакетиктарга харайар оттук. Быын ону пакеттер. Билиги ото моонньоҕон эти хебердэҕин иин хомуйаллар дии, хаптаас булу моонньоҕон булдун. Итилери эмиэ атырдьах ыйыгарын ордук эбэтэр билигин. Билигин хомуйуоххун сөп. Как раз себирдэҕэ ситэн тура биримите хомуйуохха. Сөп, ол үчүгэй. А Галина Гаврильевна, Сахабыт сирин олохтоохторугар күнү көрөшүрбүтүгэр эмбэйин сүбэҕин баһалыста. Хорох дьоннор була маас оҥороллор үһү. Холобура була биһиги мин бэйэм бу куоракка олорорум быһыытынан буолуо, баҕар маас иин оҥорбоппут. Биһиэхэ оннук необходимость суох. Обеспечение баар в достаточном количестве. Уопсайынан итинник эмтэри оҥорор апробацияны барбыт буолуохтаах буолла дии, ону көҥүл ылбыт буолуохтаах. Туох дьиэхин этиэххэ сөбүй? Сорох эмтээх дьааттаах буолаллар. Холобура субунага абаҕатаагин. Сэрэнэн туттуохха наада. Билэн баран. Билэн баран, дозатын көрөн, игиннэн. Ким эрэ үчүгэй туһалаах диэти даҕаны хүүрэн ылан хомуйан хатаран иһэн хадьар эмиэ мэхэнабар орунна хоох. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, онтон көрөөччүлэрбит тускутугар туһаммыт буолуохтааххыт. Эмтээх оттор биллэн турар эмтээхтэр эрээри буллаҕына ити эмиэ этиллибитин курдук ыраас сиртэн уонна бу хатарары игин барытын хадьара ньыматын эһиги табыаххытын наада буолар оччоҕунтон биллэн турар туһалаах буолуоҕа онно ти дозаларын эмиэ диэн эттин дии онон эһиги эмиэ үчүгдүк көрөрүҥ кылгас тохтобул саха телевизорыгар арахсымаҥ. Сонун салгыыбын. Бэҕэһээ үс зондировщик самолет үлэлии таҕыста. Мантан Як төрдөн көтөр аал гидромет сулууспатын киэнэ Аан Хүрбалта полярная авиалиния уонна Аан Хүрбалта циклон диэн ааттаах лес охрана судната буолар. Бэс ыйын ортотуттан ханнык даҕаны уустарга көппөтүлэр, сүрүн биричиинэтэ сөптөөх былыттар суохтара. Маныаха үс самолет бэҕэһээ уустук балаһыанньалаах Алдан уонна Уус Майа улуустарыгар көттүлэр. Күнү-дьылы тэкэтиир сулууспа иһинэринэн ардахтаах тоҕотугулуу арҕаа уонна соҕурулуу циклоннар Такатайтан уонна Красноярскай кыраайтан тэкэлбиттэр. От үлэтэ бары улуустарга саҕаланна. Быйылгы дьылга республика үрдүнэн 459 тыһыынча тонна от, 25 тыһыынча тонна сиилэс уонна 13 тыһыынча сенаж былааннанан турар. Ааспыт сука көрдөрүүтүнэн барыллаан ааҕы түмүгүнэн республика үрдүнэн 19 тыһыынча гектардаах охсуллубут сиргэ 8 тыһыынчаттан тахса от бэлэмнэннэ. Окко уустук балаһыанньаны Үөһээ Дьааҥы, Кэбээйи, Горнай, Бүлүү улуустарыгар көрөллөр. Бу ааттаммыт улуустарга от былаана туолуо суоҕун сөп. Балаһыанньаны тупсара сылтан республика үрдүнэн мобильнай биригээдэлэри тэрийэн, эбии оттооһун үлэтигэр ыытыахтара. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ 8 200 тонна оттонно республика үрдүнэн. 19 тыһыынча гектар курдук охсулла сытар. Былырыыҥҥыны кытта оттооһун тэҥҥэ иһэллэр. Былырыын эмиэ 8 200-тэн тахса тонна этэ. Оттон оттооһуҥҥа улаана билигин ыарахаттары көрсөн олороллор Кэбээйи улууһугар, Бүлүү, Горнайга 80 бырыһыан былаанныбыт дииллэр. Оттон Үөһээ Дьааҥыга эмиэ кыратык ыарахаттар бааллар. Киин куоракка математическай моделированияҕа норуоттар икки ардыларынааҕы онус конференция арыллыыта буолан ааста. Тэрээһин республикаҕа наука академията төрүттэммитэ 30 сылыгар ананна. Конференцияҕа теория кыһалҕаларын уонна моделирование практикаҕа көстүүтүн ырытыстылар. Бу күн уопсайа 55 наука кандидата, 49 наука доктора, үс академик кытынна. Сорохтор Кытайтан, Казахстантан уонна Россия атын регионнарыттан кэлбиттэр. Онтон конференция бэйэтэ от ыйын 25 күнүгэр диэри ыытылды. Климат уларыйыыта, ирбэт тоҥ ириитэ Бу улахан конструкциялар адьаныылара ген барытан математиктар улаханнык ааттаан ааҕан таһаарыахтаахтар. Тоойто улаханнык бу моделлэр оҥорботохпуна хайдах булуохтаан билбэтэхпинэ холобур биһи эрдэттэн ону харыстыыр деген методтары булуохпут суоҕа буоллаа дии. Ол иһин көннөрү математика хуоттааһын эрэ буолбатах. Моделирование диэн олох туһунан көрүҥ. Ол иһин бу улахан туһалаах, практически өттүгэр туһалаах конференция буолаары турар. Саахалы сөргүтэр үлэҕэ Россияҕа бастыҥ слесарь ааты Саха сириттэн Станислав Жеросов сүктэ. Теплоэнерго тэрилтэ слесарь-ремонтнига бүтүн Россиятааҕы профессиональнай мастерство күрэҕэр кыайыылаах аатылла. Куонкурус бэс ыйын 29-30 күнүгэр ыытыллыбыта. Күрэххэ түөрт дон бастыҥ специалист 28 регионтан кытынна. Кинилэр теорияҕа билиилэрин тургуттулар уонна ону практикаҕа көрдөрөн, канализация уу ситимин өрөмүөннээһиҥҥэ сатабылларын сыаналаатылар. Кыайыылааҕы 300 солкуобай бириэмийэннэн наҕараадалаатылар. Кытаанах киси буолбута теория уонна практика. Онно мин барытыгар рекорд көрдөрбүтүм. Туох баар күрэхтэһиилэргэ барытыгар. Ол иһин күрэхтэһии кэннэ сразу миэстэлэстим быһалаах диэн санаа киирбитэ. А так, аныгы күҥҥэ эбиэлэйдабыттара торжественный залга. Оны бастакы миэстэ буолбуппар наһаа үөрбүтүм. Олох бэйэбэр саха эрэ тэҥкэлэммин бу Россияны кыайдым диэн олох олох киэҥ туттабын. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Күндү көрөччүлэрбит, саа сокуонугар уларыйыылар тустарынан бу түһэ сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Росгвардия Саха сиринээҕи управлениетын лицензияны көҥүлү биэрэр киинин саа эргиирин хонтуруоллуур салаа аҕа инспектора, полиция подполковнига Николай Иванов. Николай Николаевич түһэ Үтүө күнүнэн. Атын амно этэргэ саас сааскы булуода күһүҥҥү бул саҕаланна дьаманыхаттан үгүс эр дьон ох курдук оҥостон билигин номно күүтэр көтөр булуохтаахтар дьэ уларыйыылар холбура быйылгы уларыйыы кулунтар 30 күнүгэр киирбитэ уонна бу кэлиҥҥи от ыйын 15 күнүгэр дии туох уларыйыылар киирдилэрий? Үтүө күнүнэн республика олохтоохторо, булчуттара. Оттон күһүҥҥү булпут тиийэн кэллэ, эмиэ бу сотору арыллыа. Онон кэккэ сокуоннарга бу холобура кулун тутартан уонна бу куролу сылдьар бу от ыйыгар 15 күнтүгэр эмиэ уларыйыы таҕыста, ону кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Холобура кулун тутарга ити уларыйыыга этиэхпин баҕарабын холобура сокуону кэспит дьоҥҥо холобура дьыала тэрилиннэннэҕинэ сразу холобура биһи саатын уонна разрешениетын быдьыыбыт аннулируйдуубут. Ити кэмҥэ холобура биһиги бэйэбит базабытынан уонна ымбыдылары кытта тэбис тэҥҥэ үлэлиибит. Ол иһин туохтары дьоннор дьоннору ыҥырыахпын баҕарабын буруйу холуобунай дьыалалары буруйу оҥоруман диэн. Холобура онтон иккис туох түгэҥҥэ холобура ити билигин 15 чыһылааҕы от ыйыгар от ыйыгар тахсыбыт уларыйыыга сааны уларсар диэн көҥүл баар буолла. Аха. Бу уларыйыыга холобура гражданин эмиэ эмиэр сааны табаарыһыттан ылар буоллаҕына туохтуохтаах. Медкомиссия барыахтаах обязательно эмиэр. Саҥа хаалар киһи курдук барытын поочередно барыахтаах. Медкомиссия барыахтаах, докуменнарын туттарыахтаах, заявление биэриэхтээх. Ону таһынан биһиги эмиэ спецпроверка барабыт. Холобура, ити кулун тутарга киирбит сокуоҥҥа билигин холобура гражданин заявление биэрдэ. Биэрбитин кэннэ биһиги сразу суруйан биэрбэппит. Биһи икки ведомствоҕа запрос оҥоробут. Холобура, ФСБ-га уонна буоллаҕа МВД-га. Биһиэнэ Росгвардия диэн туһунан эмиэ силовой структура. Ити икки ведомствоҕа, ведомствоҕа запрос оҥоробут. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин линияларынан бэрэбиэркэлииллэр. Ити бэрэбиэркэлээбиттэрин кэннэ заключение суруйаллар. Бу киһиэхэ бу киһи саалар бырааптаах или бу киһи саалар бырааба суох какой-то туоҕуна атын нюанстарынан ылбат диэн оччо биһи он гражданиҥҥа бэйэбит аапытыттан Росгвардиятыттан хайыыбыт аккастыыбыт. А ити бэрэбиэркэ төһө өр буоларый? Холобура, төһө түргэнник бэрэбиэркэлииллэрий? Ото арааһынай буолла. Биһи холобура федеральный орган гытабыт эмиэ Москваннан через холобура. Арааһынай буолар. Түргэнник кэлэн Ото билигин бу дьон саатын көҥүлүн уһатар кэмигэр бу медосмотрун барарын умнар түгэннэрэ бааллар. Дим аны баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр өйдөтүөххэ. Тон элбэх гражданинтан саалаах владелецтэр буоллаҕына туохтарын медосмотрдарын баралларын умнан кэбиһэллэр. Олор медосмотр 5 сыл действительный. Маны буоллаҕына гражданин бэйэтэ контроллуохтаах. Холобура медосмотр буоллаҕына холобура бу январьга барда. Ол кэнниттэн кини буоллаҕына пока докуменын хомуйуо, пока заявлениета биһиэхэ биэрдэ биһи 30 хонугун 30 күн иһинэн туохтуохтаахпыт лицензия или разрешение билиэхтээхпит сөп. Ол иһигэр кини буоллаҕына уже срога баран иһэр. 2 ый кыччыыр, 3 ый кыччыыр или буоллаҕына даже больше буолуон Холобура гражданин өр баҕайы заявление биэрбэккэ холобура чэ күһүн биэр медосмотр бардым күһүн биэрем диэн онтукутун медосмотрун хойутаан биэрэр буолла. Э заявлениетин оча медосмотр уһаан хаалар. Дьэ 5 сыл битэр, 5 сыл битиитигэр биһи баазабытынан көрөн олоробут. Бу киһи медосмотрун холобура кулун тутага барбыт. Уонна аныскы сылыгар 5 сылынан көрөбүт. Бу киһи хойутаата өлүһүн буоллаҕына туоҕун разрешенияларын, гуманный разрешенияларын аннулюйдээбит. Оччоҕо ол кэнниттэн бу киһи буоллаҕына саата эмиэ быдьанар уонна саҥаттан эмиэ саалар. Ата билигин хас да аны бу саалаах киһи көҥүлүн болдьоҕун биир срокка тэҥниир кыах баар буолла дуо? 13 статья, федеральный закон 13 статьяға бу эмиэ суруллан турар. Уонна буоллаҕына, холобура, любой киһи билигин араас сроктаах сыл саҕаланыытыгар или сыл ортотугар тус-туһунан туохтаах сроктаах буолуохтарына бэйэлэрин разрешенияларын нуччалыы эттэххэ синхронизация заявлениетин биэрэн тэҥнээн биэрэллэр. Оччоҕо холобура барыта единый буолан хаалар. Онон кэнники дальнейшем биэрэллэригэр барыта сроктара биир срогунан маннык поэтапно уже баран иһэр. Аны туран бу прописка вопроһугар эмиэ үгүс дьон мунаахсыйар. Холбур саалаах киһи олорор сирин уларыттаҕына тугун ыхтааҕый? Ото, конечно, холобура көһүү итинник бар. Оройуонтан кэлэн көһөллөр, куораттан оройуоҥҥа бараллар. Или куорат иһигэр бэйэлэрин холобура атын улуустан атын улуустаҕа көһөллөр. Итини холобура особенно бу биир населенный пункка олорор дьоннор наһаа улаханнык мунаахсыйаналлар. Туох диэн буолар. Мин аты иһигэ көспөтүм, биир көрөккө Ити сыыһа холобура эн пропискаҕын уларыйда 2 нэдиэлэ иһигэр, олот 14 хонук иһигэр заявление биэриэхтээххэ. Мин пропискам олорор сирим уларыйда диэн федеральный органҥа заявление биэриэхтээх. Оччоҕо биһиги именно переоформление хайыбыт. Сөп, Николай Николаевич, түмүккэ оната булчуттарга кылгастык бэйэм сүбэҕин. Оттон этиэм этэмин холобура булчуттарга баҕа санаабын бултуу бараргытыгар сокуону кэһимэн эрэхтээх буолун уонна туох баар докумеҥҥутун илдьэ сылдьын разрешениены охот билиэтти уонна на добычу разрешениены уонна туох да эһигиттэн ирдэммэт уонна бул кэмигэр куһаҕан утаҕы иһимэн эмиэ ол эмиэ ирдэнэр. Сөп, Николай Николаевич, махтал бу түөстэ кэлэн ыалдьыттаабыккар, сиһили кэпсээбиккэр, көрөөччүлэрбит олус туһалаах буолуо диэн биһиги биллэн турар эрэнэбит. Уонна ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Ото Дьокуускай куораппытыгар бу самаан сайын үгүстэр күүлэйдии сылдьан көрөр буолуохтааххыт. Саҥа мастар олордоллор, араас сибэккилэр бу куораппытын, киин куораппытын киэргэтэллэр. Ардыгар былааны хорохтор бу көҕөрдүү үлэтэ ыытыллыбат игин диэн ыйытар мунаахсыйар дьоннор бааллар. Маныаха биһиги корреспондеммыт көҕөрдүү үлэлигэр туох үлэтэ ыытылларый, ону билистэ, салгыы болҕойуҥ. Киин куоракка күн ахсын сибэккилэргэ уу кутар, үүнээйини уоҕурдар, куораты көҕөрдүүгэ кыһаллан үлэлиир дьону көрөргүт буолуо. Бу үлэһиттэр атын дьону туора турбакка, куорат экологиятын харыстыырга ыҥыраллар. Тулабыт киэркэйэн, көҕөрөн турара хараҕы үөрдэр. Онтон экология сайдыыта киһи ис туругун көтөҕөр. Бу сылга Дьокуускай киин уокуруга куораты көҕөрдүүгэ үлэтин, инники былаанын туһунан билсиэҕиҥ. Бу биһи округпутугар быйылгы туругунан 170 тыһыынча хэбэкки олордо. Бу муниципальнай контрагынан бу округ иһигэр 3 тыһыынчаттан тахха хэбэкки олорор. Ол таһынан сүүстэн тахха мас олордо. Бу балыһаларбыт, балыһа учреждениелара, оҕо хаадын, саадын учреждениелара, оскуолалар эмиэ бэйэлэрин эмиэ тэлгэһэлэригэр эмиэ хэбэкки бөҕөтө олортулар. Ол буллаҕына 25 тыһыынчаттан кэриэтэ таҕыста. Уонна бу киин площадьтарбытыгар площадь Орджоникидзе уонна площадь Ленина эмиэ хүрбэттэн тахха тыһыынча хэбэкки олордо. Ону таһынан Газпромбаан сүрбэ бэс харыйаны, Аммосов болуоссатыгар хатыҥы, бизнес-киин таһыгар яблоня маһы олортулар. Мас үүннэриитин, көҕөрдүү үлэтин түмүгэ биир он сылынан биллиэҕэ. Аты биһи бу киин оройуону кытары үлэлэспиппит син балачча буолла. Сайын аайыттан көҕөрдүүнэн подрядчы быһыытынан үлэлээбиппит ыраатта. Биһи үлэбитигэр киин округулар буллахха маай ыйтан саҕалыыбыт, манна үлэбитин. Онно үлэбит былаана диэн сири бэлэмнээһин аан бастаан, онтон декоративнай талахтары олордуу уонна санитарнай обрезкалары. Оннуттан быйылгы үлэбит диэн сүүстэн тахса декоративнай кустарник олоттубут, онно 1800 сибэкки олоттубут. Биллэрин курдук биһи куораппыт сиктээх сир үрдүгэр турар, бадараан үрдүгэр турар булла дии. Ол иһин буллаҕына бу үүнээйилэр олус наадалар. Марина Тимофеева оҕолору экологияҕа харыстабыллаах сыһыаҥҥа иитэн, сырдатан, былырыыҥҥыттан «Мой экопуть» диэн аһымал бырайыагы үлэлэтэр. Кини кэтээн көрөрүнэн, оҕолор тулалыыр эйгэҕэ сыһыаннара уларыйбыт, харыстабыллаах буолбуттар. Эдэр, үүнэн-сайдан иһэр көлүөнэни кыра саастан айылҕа харыстабылыгар сыһыарыы, киһи олоҕор суолтатын үөрэтии, өйдөтүү сүдү суолталаах, наадалаах. Валерия Ноева, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускайдааҕы килиэп комбината саҥа мелодия диэн торт таһаарда. Сайыҥҥы күҥҥэ бэртээхэй күн доҕоттор, үрдээх сүөдүк дьиэ кэргэнин кытта киэһээҥҥи ас кэннэ сиргитигэр. Дьокуускай фирменный маҕаһыыннарыттан эһиги атылаһыаххытын сөп. Мелодия саҥа таһаарыы Дьокуускайдааҕы килиэп комбинатыттан эһиэхэ анаан биһиги көрдөрөбүт. Көрүҥ ээ бу. Онотон бу Дьокуускайдааҕы килиэп комбинатын хадыра убаастыбын тоҕо тоойдахна икки тылынан кинилэр барытын суруйаллар. Бэл диэтэр иһигэр бу тортка оҥороллоругар тугу туп-тубуттарын холобур диэн туһаныллар болдьоҕо 120 час үрдээ сүйдүк эһиги маны сиэххитин сөп сэни биэрэр сыаннаһа тыһынча күһүс түөрдүн иин диэкуду барыта манна суруйаллар ону эһиги Дьокуускайдааҕы килиэп комбинатын маҕаһыыныттан атылаһан ылыаххытын сөп. Талааннаах мелодист, уһулуччулаах баянист, элбэххэ үөрэтэр педагог, Саха ырыатын фондатыгар үгүс кылааты киллэрбит Роман Константинович Степанов быйыл 65 сааһын ылла. Биһиги биир идэлээхтэрбит Кэбээйи Мукучутугар Роман Степанов дьиэтигэр ыалдьыттаатылар салгыы көрүөххэйиҥ. Кини байаанын аптаах дьүрүскэнэ үрүйэ ыраас уутунан кутуллан сүрэҕи сылаанньытар. Кини айбыт, чочуйбут ырыалара үгүс дьон сэҥээриитин ыланнар ийэлии истиҥник, аҕалыы амарахтык алгыыр курдуктар. Роман Константинович Степанов билиҥҥи кэм бастыҥ мелодиһа диэтэхпинэ, бука алҕаһаабатым буолуо. Биэс оҕо амарах аҕата, сүүрбэттэн тахса сиэн, үс хос сиэн эйэҕэс эһээтэ, таптыыр кэргэнинээн Светлана Семеновналыын Мукучу нэһилиэгэр олохсуйбуттара бэлиэр отуттан тахса сыл буолла. Элбэх оҕолоох айар куттаах ыалга төрөөбүт буолан, кэрэ эйгэтин оҕо эрдэҕиттэн сэҥээрэр эбит. Бииргэ төрөөбүт убайа, сахалар киэн туттар композиторбыт Захар Степанов саҥа талаан арылларыгар төһүү күүс буолбут. Алтабын туолан эрдэхпинэ быһыылаах хаһаайыстыбаннай маҕаһыыҥҥа кыра маннык гармошка кэлбиит. Кып-кыра оонньуура. Ону соседтарбыт Дьаакынаптар уолаттарыгар маамалара ылбыт этэ. Тахсан көрбүтүм уолаттар оонньуу хаһыдьаллар диэн мин ымсыырдаҕым дии. Киирэммин дьоммун хаайаммын. Ийэм барахсан ону тиийэн хаччы кырыымчык да буоллар баран ылан кэлбит ону. Билбэппин сыанатын. Дьэ онтон мин ыламмын оонньооммун онно мелодия бөҕөтүн тыаһаппытым. Ону убайым туга каникулугар кэлбитигэр аҕам эттэ иһидра бу быраатыҥ оонньуур эбит диэн. Онно мин сахам сириигэр диэн оонньоотум. Муна хастарыан оонньоот. Э бу уол оонньууһук диэн баран оҕобор үнүстүрүмүөн аҕалыам диэн байаан аалбыт. Онтон инньэ бу байаанын Онтон ити байааммын тута сылдьабын. 1980 сыллаахха армияҕа сулууспалаан баран дойдутугар Кэбээйигэ кэлэн Ленинис диэн хаһыакка Иван Петров Ньургуһун диэн хоһоону бэчээттэммитин ааҕар. Сахатын сирин сандал сааһын күүскэ ахтан эбитэ дуу, дьылҕа хаан ыйааҕынан эбитэ дуу, ол хоһооҥҥо мелодия суруйан бастакы ааптарскай ырыата күн сирин көрөр. Сотору буолаат Лүүчүн сириттэн төрүттээх Светлана диэн кыыһы кэргэн ылар. Бастакы таптал умнуллубат кэмнэрин Светлана Семеновна субу курдук ахтар. Алта хетте хылы быһа бистибиппит. Ахсы сылбытыгар холбоспуппут. Наһаа өр бэйэбитин билсэн кээспиппит. Оны тоннук олорбуппут үчүгэй. Сылайбалаабыппыт диэн үчүгэй бэтэ. Кэбээйигэ олорбутум уон сыл. Онтон манна көһөн кэлбиппит. Ол хаана билэр этиҥ да ыллыырын? Отон клубка үлэлиирдэ улаҕана кини. Биһи билсэрбит саҕана. Кэбээйи саҕа кулуубугар үлэлээбитэ. Ол хаҕатта онтон холбоһон биллэҕим бүшүөйдүк ыллыырын, баянныырын игин. Инники наһаа билбэт буоллаам дии. Ол кэнниттэн өр сылларга араас ырыалары айан киэҥ дьүүлгэ билиһиннэрэр. Мукучуга олорон эдэркээн оҕолору музыкаҕа уһуйар. Ол үлэтэ үтүө түмүктээҕиттэн күн бүгүн сүргэтэ көтөҕүллэр. Кини уһуйуутунан элбэх эстрада сулуһа, идэтийбит музыканнар үүнэн тахсыбыттара. Олор истэригэр кини уола Константин Степанов баар. Уолгун Константин оттон үгүс саха көрөөччүтэ көрөн билэр буолуохтаах, кини ырыаларын истэр, концертэригэр даҕаны элбэх киһи дьыбыт буолуохтаах. Уолгун бэйэҥ уһуйбутуҥ да? Тоҕо бу дьиэҕэ улааппыт. Манна буоллаҕына перегородкалаах этибит, онно мен манна студиялаах этим. Ол студия бар буола кини кыра оҕо буоллаҕа. Ону хэттис хэтте сааһыгар десака десака школа бар иннэ буолла. Ылы туох буоллаҕына мин ырыаһыт буолабын диир. Уонна быыкайкаан харалаампый диэттэн хаҕалаан ыллыыр этим мен манна баяанныыбын синтезаторга оонньуубун деген. Чэнник гынаммын ыллаатаҕа Ону туохтаах чэ полярная звезда эгин тиийэн миэстэлэһэр эгин этэ. Үчүгэй баайты итинник оттон. Ыллыы основной мин ырыаларбын ыллыыр этэ. Ийэкэм диэн ырыабынан уолбун ити эстрадаҕа киллэрэн кээспитим. Мин наһаа үчүгэй. Это Ил Дархантан гранын туохтаах буолбуппут. Ырыа куттаах Сахабыт сирин көрөөччүтүгэр эн туох баҕа санаалааххыный? Так, оттон сахам сирин ырыааччыларыгар, ырыаһыттарыгар аан бастаан баҕарыам этэ эһиэхэ доруобуйаны. Уонна итини этэн тураммын оттон элбэх ырыата айыҥ, сахалыы сахабыт музыкатын таптааҥ уонна итиннэ сахабыт музыкатыгар өссө саҥа сүүрээннэри киллэрэн иһиҥ диэммин ыҥырабын. Сыл-хонук ааһан иһэр, ол тухары саха мелодистарын үйэлээх ырыалара түһүүлээх-тахсыылаах дьылхааннаах олохпутугар уоскулаҥ буолаллар, дьүрүскэн дьикти кэрэ эйгэтигэр эйэҕэстик кууһаннар күүспүтүгэр күүс эбэллэр. Бүгүҥҥү дьоруойбут Роман Константинович олонно биир бастыҥ холобур. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Мукучу, Кэбээйи улууһа. Устудьоннар, абитуриеннар уонна төрөппүттэр болҕойуҥ, телевизоргытын улаатыннарыҥ. Бүгүн биһиги орто үөрэх туһунан, үөрэхтэр тустарынан кэпсэбит. Биһиэхэ бу түһэ сырдык ыалдьыты кэллилэр. Идэҕэ урутаан бэлэмниир киин директора Владислав Хабаров уонна Саха Республикатын үөрэх уонна билим министиэристибэтин сүрүн исписэлииһэ Наталья Третьякова түһэ сырынан. Сахабыт сиригэр быйыл бу орто үөрэххэ төһө элбэх бюджет миэстэ баарый? Саха сиригэр быйыл 6712 бюджетное место бар. Тохсус класс кэнниттэн 3 9 4 курдук. Быһа холоон 4 курдук. 4 курдук. Быйыл былаан өссө улааппыттара правительствобыт 310 места. Вот. Онон республиканский штаб бар, абитуриент диэн. Онно Водников один. Онно кэлэҥҥит билсиэххитин сөп. Ити абитуриеҥҥа этэбин. Онтон булана бу күҥҥэ 12 тыһыынча заявление уже киирдэ. В основном была медицина өттүнэн, экономика өттүнэн, промышленность өттүнэн, эти строительство железных дорог өттүнэн, эти курдук талаллар. Ол ата сүрүннээн били дьон итинник ото дьон булу да оҕолорбут планы ити идеяга ордук холбуран тергиях интен диэн болар булаа. Ото орто үөрэхтэр билген үлэлии тураллар, докумуону билин даҕаны ылаллар, килинилер оҕолор тутар сыахтарын сөп дии. Мыныха же сихили ханна холбур биир маннык сайт икин барду бартын көрөр истер гына. А то портал услуг диэн били госуслуги бар. Онно буллаана обязательно личный кабинеттаах буолуохтаах абитуриент. Онон берен сөп заявление. Инструкцията барта бар. Онда буллаана туохха тиийэн сөп учрежденияға, образовательное учрежденияға бэйэтэ тиийэн сөп, онно заявление берер. Онна почтанан ыытан сөп, образовательное учреждение почта, то почтатын билиэххэ надо. Онно ыытан сөп. А так в основном эти госуслуганан берелер. Оны маны кыйты бар эти качак барды холбара бесер үөрәккә берен сөптен әбетер онно су. Ахох. Онно кох. Онда направление талын сөп. Ол канан баран оттон хим бир уже хайдар талыхын надо. Талыхын надо болар. Сөп, онтон тух терден каяты те. Аха. Эттибит ханнык бар хайска берен сөп, оңга, онна буллагана аттестат орто балынан. Орто балынан кирер. Үрдүк үөрэхтэн уратыта диэн ЕГЭ түмүгүнэри көрбөкката аттестат орто балынан қаз бағар үөрэххэ биэрэн сөп, оны хаста нема заявление берге хаста нема бар. Колледжка бәйтер тиеккин хөп, электронный почтаны тыхын хөп, әбетер госуслуга нөңө интернет сетимин нөңө берекин сөп. Ата билген орто анал то бу орто үөрэххэ стипендиялаахтар, уопсайынан каачылалар, оҕолор ди. Да, стипендиялаахтар, уопсай бар, берелер. Социальный стипендия меден холбура Социальный бар. Үөрэҕин таһынан. Төһө болары ортотунан? Ото үстен чакырдык. Сөп. Онытын бу көрөчүлөр битигер оны төрөпүттерге тухайын этиэкка кахаңыллы берекка сөбүй документары. Атыржа хайын 15 чыгылатыгар дири би документтары берек кахап. Бихати эпиттерин курдук речной училищега келен бисихекатын сөп сихили. Ону таһанан биһиги қастағаны маннык тәрәһин тыхпыт сырда төрүләне. Орто үөрэхтери көрдөрүөхпүт сүрүн кайысхаларынан. Бу от үйін сүрбэ чыгылатыгар биһиги образование, ол пед үөрэхтери көрдөрүөхпүт. Онтон сүрбэ атыржак ыйгар тие маннык қас бидди хайысханы сырда тахатыхпыт. Онон баһалыста көрүн қас четверг ай биһиги анал дага урутан билемнир киинге эбетер атын биһиги үөрэхтерилтелер битер маннык сырда төрүлэниги тахатыхпыт. Ото маннык тиэн барды холбара маннык хандык хайысхага орду кэлбэх миэс. Билен турар билген маннык улахан конкурстаахтен мед направлениета. Онна бу пед үөрэхтэһэҥ улахан тухтар баалар заявкалар. Оны таһанан финансовый өттүгэр баалар онна IT хайысхага конкурс. Та этерби курдук 6 тыһынча месте осай маннык көрдөхөнө билген намно 12 тыһынча заявление киранатар. Олаты конкурста. Сылай конкурс үрдүр. Үрдүр. Россия дүрдүнен, онна Сахабытта серигер онор кулахан конкурс үрдәтер үрдәне. Тойтер 9 класс кенттен кири бар, 11 класс кенттен кири бар. Оны оголор төрөпүттер бары үдүллер. Бу орто юрага таллахпана мен үдә иде рыногар түргенек тахабын. Иденин түргенек лабын, онна агая хылынан 2-3 сылынан үлелән сагалыкпын хөптен. Онны кәтеспек. Атын регионнардан ең кэлен үйренәчилер баалар. Үйренәчилер. Сөп. Улус чүгэй бу тесер келен улус таапкытыгар, оны кепсәбкитигер мен мактанабын, онтан биһиги бу көрөбүт оголор арас кайыскаларга үйренелерин, онтон орто үйрәхтерге бу качыллы генеттен хим бир холбара токтан уратата хуох бары этергел оголор билине ылалар. Онна Өсі бияха биремеби бар, оголор ордук холбур тоққа сыһаллары бу келен туттарга. Тон туохтен сервис өттүнен талаллар. Ти холобура туризм, повар, кондитер, IT специальность сылай хайлар. Конкурс олох үрдүк. Медицинаны сылай талаллар. Мастер по ремонту автомобилей талаллар, уолаттар үчүгэй баайдык талаллар. Онна былаана биһи федеральный проектка кыттаммыт үс сыл, биһин бес мастерскойдаахпыт ити көрдүгүтчи. Современное оборудование еген барта бар. Онон үөрдэргэ условия тергылы бар. Уопсайынан хаачыллаллар, стипендия төлөнөр, онтон үөрэнин күндү көрөччүлэрбит, онно сахабыт сирин сайдарын туһугар эһиги үлэлээн диэн биһиги көрөччүлэрбитин ыҥырабыт. Бу ыалдьыттарбар эһиэхэ махтанабын бу түһэ сытыгылын ылдьаабыкытыгар. Онтон эһиэхэ мин сөпкө идэни таларгытыгар. Хасын профилактика көсүөхпүт.